Yacho igwijo abumbana amagama esithi Ekhaya Jikelele kumakhaya ngamakhaya kwindawo endawo enisiphulaphule kuzo sithi siyanamkela nqanga nentsiba zayo kunentomani echulumincisayo edla ngokutshiwo ngimbonisa isho intobana mhloniphe umuntu kuba awuzazi izithunywa zakhe noba mhlambe akananto xa umjongile kodwa mhloniphe umuntu ophefumlayo kunalento ngamangesi abathi ikhama bukeli it has no deadline iza kufumana naphi na ngokumbukeli singena kwiyure yesibini yenkqubo ukathi ke xa sikrobisa kwiyure yokuqala sithe umphathiswa wamapolisa ubheka icele unqanile ukuba abarhanelwa abathandathu babanjiwe malunga nokubulalwa okanye kokubulawa kuka Aka nomhlobo wakhe uTips abarhanelwa ke mbukeli baza kuvela enkundleni ngolwesine Timlo ke unonkanyezi inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye ewe mbukeli ndinkholosa kalibisi umadlongothi mazipho mamshukuma umazondwa ngezinto zakhe ewe kaloku dalincancibele emaxolweni kodla ngamandla khona pha kwatolonqa kumahamane bukeli ndihamba naye umamtshana Sawona khasimeni lethu sabona mbukelo hlelo ekhaya Jikelele lena phela ke inqophamlando nje ke yohlelo ekhaya Jikelele lapha eningizimu Afrika mbukeli alikaze lube khona uhlelo lwesidlo sasekuseni olusakazwa ngesinguni amahora amathathu wonke singabokuqala nqa ukuthi ke senze lokhu hawu singenile emlandweni lokhu nje ke into engeke iphinde khohlakale lapha kulelizwe saqala kancane sazama sabamsana nethimba lika Michael Konziva kodwa manje buka ke sindizela phezulu kunjalo ke ukusebenzisana nokusebenza ngokuyini igama lami ngunoxolo umamtshali kwakwamali ihlabana limhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe Estela sibonge kakhulu ngombukeli ukuthi ke uhlanganyele kanye nathi ake sibheke ihamba phambili kuleli hora lesibili Six people have been arrested that will appear in court on Thursday. It's one outstanding. Umphathiswa wamapolisa ubheka icele unqanile ukuba abarhanelwa abathandathu babanjiwe malunga nokubulawa kuka Aka noTips kanti baza kuvela enkundleni ngolwesine. Kunabasolwa abayisithupha asebekhalelwe amasongo kaSigonyela ngesigameko sokubulawa komculi uKeenan Forbes owayeziwa ke ngelika Aka emkhakheni wezobumnandi. Lomculi wadutshulwa washona ehamba nomngane wakhe uTibelo Muthwane eThekwini ngonyaka owedlule. Amaphoyisa athi kulaba kukhona nabanye ababili ababoshwe eSwatini ngomgqibelo. Imbiko ithi uAka walandelwe esuka esikhumulweni seindiza iKing Shaka eThekwini ngesikhathi efika eya nje hotela abasola babemhleli eyithendeni. Omunye ke wasigaxa amabhande emaphoyiseni uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Uthi lo muntu owayelandela uAka uyena kwaqasha abantu wahlanganisa yonke imininingwane ngalomculi nabantu ke bezokwenza umsebenzi waphinde futhi wakhipha ke nemihlomulo yalaba abazobulala lomculi laba sola kulindeleke ukuthi ke bavele enkantolo kusasa. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa udlulise amazwi ovelwano kwiintsapho zamalunga lombutho asweleke kwingozi yebhasi ngelixa bebuya kumsitho wokuphehlelela umqulu wezithembiso KwaZulu-Natal ngempelaveki. uRamaphosa nobekhatshwe ngamalunga esiqheba lombutho kazwelonke nakwiphondo ebetyelele iintsapho zalamaxhoba eMayflower eMpumalanga. Ibhasi igaxeleke engozini kwindlela uR33 ngasedumbe ePaul Petersburg kumantla aKwaZulu-Natal nalapho kusweleke abantu abasibhozo kwaze konzakala abaliqela. Abane abantu bakwisiganeko okanye basekwimeko engakenyisi mathe esibhedlele. Iholo yoluntu yaseMayflower ibizele ngabantu abantliziyo zikronikileyo emva kwesithwakumbe esehlenga impelaveki. Usapho lukaThemba Mavuso lulahlekelwe ngamalungu osapho amabini nebengawo ebegxotha ikateziko kolusapho kwaye bashiye intsana ngasemva. Lamalunga ke bewangama breadwinners lapha ekhaya bewangama member wa ANC anabantwana futhi ke bahlala nogogo lapha ekhaya. uDelisile Nkosi ungomnye wabasindileyo kwaye akakhumbuli ukuba kwenzeke ntoni emva kwengozi. Mina bengilele but ngiyakhumbula ibhasi mayicala ukugudluzeka from lapha eSintabeni.
until lapha ke phansi bese ngiphaphamile ke la. Umongameli Ramaphosa uthembise ezintsapho ukuba i-ANC kunye norhulumente wephondo baza kubaxhasa. We assured them that we will, as the ANC, assist as much as we possibly can to hold the memorial as well as to have the funeral on Saturday. So we are saddened by all this. Lityeli lesibini eli lombutho usehlelwa sisehlo esikumila nje. Kule nyanga iphelileyo kusweleke amalungu 5 kwingozi yebhasi kwiphondo laseLimpopo besendleleni eya eMbombela kumsitho wokubhiyozela January 8 statement. Kusenjalo kulindeleke ukuba kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yamaxhoba ngoLwesine. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini usenxuse ukuthi amaqembu ezombusazwe abekezelelane futhi kuvunguza umoya woxolo njengoba kubhekwe okhethweni ngoNhlaba nonyaka. Umphame Phociko ubalole inyanga ukusho lokhu ngesikhathi evula ngokusemthethweni isishayamathetho sesifundazwe eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Amaqembu ezombusazwe ameleleke esishayamathetho abethamelekela umcimbi wokuvula kwaso. Sekuneminyaka ke lokuvulwa kwesishayamathetho kwenziwa izinsuku ezimbili. Ngosuku lokuqala isilo yiso esethula ke inkulumo yokuvula ke isishayamathetho bese kuthi ngosuku lesibili undunankulu wesifundazwe ethule inkulumo ayibhekise esifundazweni. Isilo ke namhlanje sikhumbuze osopolitiki ukuthi baneqhaza limqoka eqinisekiseni ukuthi kunozinzo lapha esifundazweni ngaphambi kokhetho asengaphezulu kwama-20 amakhansela asebulewe lapha esifundazweni kusukela ngoSeptember 2022. I therefore appeal for peace, tolerance between all political parties, that all will be campaigning in this year and elections. I wish you all the best of luck. The killing of Amakhosi needs to come to a stop immediately. We are a province of peace and understanding. All this bloodshed must stop immediately. Yize amanye amaqembu ezombusazwe eyamukele inkulumo yesilo kepha amanye aphikisayo azwakalise ukukhathazeka ngokuthi lo msebenzi wenziwe izinsuku ezimbili. I-DA, EFF kanye ne-Action SA bathi ke inkulumo yesilo kumele yenziwe ngosuku olulodwa kanye naleyo kandunankulu wesifundazwe. I certainly think the King's address could be in the morning and the Premier could address us in the afternoon. I-IFP ke yona ithi ayihambisani nalesiphakamiso. It was the IFP who decided that it must be so, because I don't think there is any reason for anyone to speak. That is our Zulu protocol. Once the king has spoken, you can't allow another person to happen to speak. Undunankulu wesifundazwe uNomusa Dube Ncube kulindeleke ukuthi ethuleke inkulumo ayibhekise esifundazweni ngoLwesithathu. Le nkulumo kulindeleke ukuthi igxile kakhulu ekutheni ke uhulumeni ikuphi azokwenza ukuxazulula ke inkinga zomnotho ezibhekene nesifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemgungundlovu. Kuza kubakho izinto ezintathu ezakubantsha kunyulo lukazwelonke luka 2024 okuquka inkqubo eziliqela ezikhokelela kusuku lonyulo elona phepha lokuvotwa lide kunye nelona nani likhulu labagqatswa abangenele unyulo. Oku ke kutandalaziswe ikomishoni yonyulo ezimeleyo. I-IEC yazise ikomiti yeParlamente ejongene nemicimbi yezekhaya malunga nokulungela unyulo kunye nefuthe lokutyotywa okanye lokuthotywa kohlahlo lwabiwo-mali kunondyebo wesizwe. Olunyulo luzayo luza kudala imbali kwimiba eliqela ebalula ixesha eliza kulandelwa ukufezekisa imigaqo yokuvota ethile. This timetable is the longest timetable we've ever had for national and provincial elections. It provides for 96 days within which to prepare for the election timetable. And the longer time was necessary principally to achieve two things. One, to have a period of inspection to the roll so that people or interested parties may raise objections against the inclusion or exclusion of certain persons on segments of the roll. Secondly, the timetable was deliberately made longer in order to accommodate a ballot production window period that will help us deal
with complicated ballot papers. Ezinye zezinto ekufuneka ziqwalaselwe luluhlu lwabantu abaza kuvota kwaye noluhlu lwamaqela nabantu abangenela olunyulo. Ikomishoni yonyulo ithi umntu oye wabhanga ngokwezimali engenathuba lokuhlangulwa kwaye nabantu abagwetywe isithuba sonyaka bengenathuba lokuhlawula umdliwo abanokukwazi ukungenela olunyulo. The person must have first been convicted and sentenced to 12 months jail time without an option of a fine. And that person must have exhausted all their appeal remedies. For example, if they had noted an appeal and the appeal was rejected, the provision applies to that person. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Lawo owayengumengameli wezwe uKhalema Motlanthe uthi kuzoba lukhunisatshe ukuqhamuka nesisombululo seyingxushunxushu ezenzeka eGaza. Ube nengxoxo ekhethekile nophiko lweindaba ze-SABC. Lo wayesakuba ngumongameli usindleke igqiza eliphuma eCuba nelikhokhelwa ngosomlomo wakhona kuboniswana ngemicimbi edla ihlabathi. Kwinzindaba abadala ekumpindi mpuma umnumzana Motlanthe uthe the facts in both occupied West Bank as well as Gaza don't admit to a two-state solution. But essentially, if there were brave people on both sides, or brave leadership, they would settle for a one-state federal type solution. Okwaxeke ibhunga lokhuseleko ngokusilela ukunqanda uIsrayeli ekuhlaseleni inginqi yaseGaza. Countries are driven by vested interest, and so resolutions that are put to the Security Council to calling for the end of hostilities and peace are vetoed. Kusenjalo mongameli Joe Biden waseMelika uthi kulindleke ukuba kuvunyelwane ngokuphelisa lemfazwe kule veki. Umbutho ongenzi inzuzo i-Operation Fiele Kimberley eMhlakoloni uthi uzakuliqinisa iphulo lokulwa nevenkile zabemi bangaphandle ezithengisa impahla eziphelelwe lixesha. Kusukela ngecawe lo mbutho osekuhlaleni uqoqe ivenkile ezininzi zabemi bamazwe asemzini watshabalalisa impahla eziphelelwe lixesha wade wazitshisa. Life is a mistake. Let's say now one person buys it, gets sick, hospitalized or dies. Will you say, I'm sorry, it's a mistake? They're checking expiring date. Ngokwe Operation Fiela ezinye ivenkile zabemi bangaphandle zithe qolo ukuthengisa ukutya okuphelelwe lixesha eluntwini. Last month I didn't check. This is why they are finding like this. I was little bit lazy about this thing. Abanye abantu basekuhlaleni bafuna kuthatyathwe inyathelo ngokuchasene nevenkile ezingathobeli imigangatho. I feel very happy about this campaign because it's coming to help us as a community. Because some of us die because of these expired things and people get sick. Kusenjalo, inkokheli yombutho i-Operation Fiela ikukhabile ukuba oluqoqo lunentiyo ngakubantu bamanye amazwe nokuba lujolise kubantu bangaphandle kuphela. What breaks our heart is when we see babies. Babies' food and milk are expired and our people are just buying and they don't check the expiring dates. Lo mbutho ugrogrise ngokuvala ivenkile ezisilelayo ukuthobela umthetho. Ake sibheke ke mbukeli ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu.
kakhulu mbukeli ngokuba usahleli nathi apha ekhaya jikelele. Ngoku mbukeli singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. iBulls igxile kwindlela ezidlale ngayo phambi komdlalo we-United Rugby Championship ozayo neStormers. Ngoku ke ikwindawo yesithathu kuluhlu lwe-URC. It is going to help us. I believe so. I think the game management was very well done. So, and yeah, let's see where we can improve even more. But no, we can't. It won't just be the one factor to win a game against the Stormers. It's always like I said, it's always a fight. I-handball fever umdlalo osuthandwa kakhulu eNelson Mandela Bay Eastern Cape. I-handball umdlalo odumile emhlabeni wonke futhi ke uyinhlanganisela ye-netball, i-basketball kanye nebhola likanobhutshuzwayo. Umqeqeshi we-handball ozinze eGqeberha wethulela umdlalo entsheni kulo masipala. uVictor Hlulani ngumqeqeshi we-handball apha kulizwe loMzantsi Afrika. Luka Hlulani uthi ufuna ukuphuhlisa abadlali abaninzi abasuka kwiilokishi ezahlukeneyo kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay. Lo mqeqeshi unawo amava, sithetha nje imfundiso zakhe zize neziphumo ezincumisayo. Lo mdlalo we-handball udume kakhulu eKapa apho udlalwa nasezikolweni. Nesi sikolo samabanga aphantsi Charles Duna naso sexhamle kulo mdlalo. I-decision othathayo uzithatha within 3 seconds, and this one is a team sport in a discipline. Whatever you do, i-mistake kwi-fielding, wadlala mdaka uphuma ngaphandle for 2 minutes. And for me, I think for ilandika the up and coming ilandika abantwana ne, in terms of discipline, iyayifaka discipline. Ilizwe lase-Egypt zintshatsheli kulo mdlalo kwilizwekazi lase-Afrika. Kwaye aba badlali bafuna ukuzenzela igama kulo mdlalo. Ndithanda izihlobo zami neecoaches zami. Yonke into man indenzele yonke into ebomini bami, indifundisile apha esikolweni, indithatha apha esikolweni. Abantu bebengandazi apha edolophini andithatha yonke laa nto man. That's why ndithanda ke. Ndithanda kakhulu because indikhuphile endlini. Indikhuphile kakhulu because beningumntana othanda uhlala endlini, ndifuna iincwadi zami, ndidlala ifowuni, TikTok. Ngoku uTisha Hlulani wandixelela about i-handball uba mandingene i-handball. I'm like, okay Tishara. Then ndacinga uba okay mandizodlala. Abanye kwabadlali baza kuthatha inxaxheba kwitumente International Handball Federation Trophy Tournament eza kubanjwa kwilizwe laseZimbabwe kwinyanga May. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Sikwamkele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Nje uma wazi ke mbukeli ukuthi thina sixidi nje ngeindaba kuphela, kodwa siyakwazi ukuthi siphinde sithi kwehlisa nje ngomculo omnandi. Sasiphinde senza njalo ke la ekhaya jikelele. Ukhona umculo sesivakashele uzosinika umculo omnandi. Hey, omnandi. Hey, kuyamkela usuka pha emqanduli ke sana. Hey, zilali esakobe emqanduli. Ndiza ekhaya jikelele. Kama lakhe nguyamkela ngengoma yakhe emnandi ethi silento. Yamkela nemqanduli mayisukume. Andisindalo ixesha lolaqaza ndikhangela into engaziwayo cela uyeke uthandabuza injongo zam ngawe na ndiphelele kuwe sile do baby sithi esoze
asoze sipeyo silendo mathembi siyaze sipeyo silendo besithi asoze sipeyo silendo mathembi siyaze sipeyo ngendlela efanelekileyo nangokuba sasijonge ngamehlo wokhozi badanile sisengawo hlala umhle onjalo sithando sam silento bebe sithi asoze sibeyo silendo mathembi siyaze sibeyo silendo bebe sithi asoze sibeyo bebe mathembi siyaze sibeyo Siphinde sikamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu kuye ukuthi usahlanganyela kanye nathi waze wamnandi umculo esesawuzwa ngaphambi kokuthi ke siye ekhefini uyamukela sigagayi ungokudabuka ke esigodini sasesankobe emqandule eMpumalanga koloni uyamke igama lakhe ke lokuteketiswa esesemncane futhi ke hayi ke sekulona gama lakhe ke manje la stage naziwa ngalo izwe lonke ialbum yakhe entsha kayamke inezingoma ezimnandi kakhulu nezohlobo lweafro kanti ezinye ke uyididele ngokubambisana nabanye ke abaculi usebenzisana noBerita engomeni ethi umonde futhi umculo wakhe mbukeli uxoxa nje ezothando yithemba ezokholo kanye nangekusasa uyamukela ke usihambele mbukeli lapha e-studio ukuze sixoxele kabanzi ke ngohambo lwakhe emculeli sikubingelele yamke kanjani sisi Bola sisi ndiyafuna konke siyaphila sibonga kakhulu ukuthi uzozivakashela bulela mna hayi bo ngiyaza ukuthushana negospel manje uzosithi ni rock ngiwani song or sesothola hayi ngiyakubona ngilizwelele licula yabona belokhu ngithi nje nokholo sasihlezi lapha phansi mina yo nice soulful yabona nje ikwenza ukuthi urelax iyamke uthando lakho lomculo awusitshela ukuthi liqale kuphi ndingathi liqale ekhaya because bengade ndicula since ndimntu bengane ncima famba ndithathwa because of i-height yam kanti no babona i-voice ba okay lo muntu angalidisha ecaweni ndandicula nabantu abadala then ndaye high school I became a soloist then ndacula nebrother yam but ke isuka kumama ebeleni so manje i-step sokuthi hayi ke I'm making this professional now ndingathi iqala ngo-2018 when mna nebrother yam sayisatrenda ku-Facebook then sarecognizwa yi-TV uba bacela senze ingoma sizoyiperform e-TV and then we did lonto yenzeka kanjani andbuka manje ukuthi kuphi sekhaya Jikelele you are within SABC siyakubongela kakhulu ke ngempumela yakho akusixoxele nje futhi yena nokuthi ena ukusebenzisana kwakho noBerita kube njani nje leyo experience kuba engumuntu endikhule ndimamela umculo wakhe and ndaye ndaqomba okay uThixo uwaphendela amanye amaphupho ami because uBerita ngulamntu ubhalayo and ucula nakamnandi so ngulamntu like uyukhule ubona kuyiba okay nami lento ndingayenza yomculo then to have a song with uBerita is something that is very huge and big and ohlala ndiyibulela udala okokoko so njengamanje hayi kungenisile omapiano wonke umuntu ushaya kuthiwa umuntu ubhekale kuthiwa wena yini ukhetha nje ukuthi uzothi afro soul and futhi ke ngiyabona kanye futhi negospel I think umculo wami ngumculo okhuthazayo uthetha nabantu kakhulu I'm not saying amapiano akakhuthaza kanye akathetha nabantu but ndiyathanda ucommunicate nabantu kakhulu through music because I think ndibhala for abantu not for mna qha so that's why ndiqomba okay mandi stick to afro soul ndizoyenza nepiano ngenye imini xesha xa livumayo uThixo xa ivumile kodwa kwangoko I'm sticking to afro soul so uma ngabe uthi ena uyubheke uma ngabe ubhala ke amaculo akho kusuke ubheka izimo zabanye abantu or kwesinye isikhathi mhlawumbe uku-inspire nawe izinto ezenzeka empilweni yakho
yeah xhomekeke sometimes yenze kuba okay ingoma isuka kome enhlizweni okanye ndiphuphe lonto ndiyiphuphileyo okanye ndibona into enhle yenzeke ebantwini then bekade ndiyakhuthazeka ngaloo ndlela. So ke kulolu hambo lwakho njengoba usho na ukuthi from 2018 lapho decide khona ukuthi no manje this thing I'm taking it to the next level. Zikhona mhlawumbe ingqinamba izinselelo sokubhekana nazo ama challenges endleleni yakho njengomculo osafika nanokuthi nje ke ungathi ikuphi okumele ukuthi sina wenziwe for abaculi laba basazolandela emva kwakho? Andingathi like i-challenges endiye ndazifumana mna kungazazi uba ungubani xa ufika ku-industry then ube carried away ngabantu abaxelelayo uba yithini so uye uzilibale endleleni like xa uhamba so xa uzazi uba ungubani and uyazazi uba ufuna ntoni so kuye kube lula ngaloo ndlela. Yeah. So ke where to from here abalandeli bakho ke bangalindela ini kuyange singakubona mhlawumbe usebenzisa ama collaborations namanye ama artists? Ndine collaborations ezininzi kakhulu with the artists ne-producers ezaziwayo respectwayo eSouth Africa so ndiyabulela ngaloo nto. Ndiyareleasa nge-2 kaMarch i-album with Hes. Yeah. Kahle ilaphela phela inyanga le. So kushiyeka iintsuku ezimbalwa uba like ndi-release album nge-2 kaMarch so I can't wait uba umhlaba ave umculo wami. Yes, ufake sibone laphana uyazi ukuthi abaculi abaningi basebenzisa TikTok obani ukuthi ba promote amacula uma usufuna shy challenge hayi ngikhona la ngizokule available ngiyavela. I can't wait. Sibonga kakhulu ke yami ke ngesikhathi sakho uzosivakashela la Ekhaya Jikelele sibonge nangomculo omnandi ke sisi othi usiphathele wona sikufisela nje konke okuhle endleleni yakho sokungathi konke kungakhanya. Kubulela mina sesenkosi kakhulu. Siyabulela. Umbukeli ke lo bekuyami ke besixoxisana naye mayelana nje nohambo lwakhe lapha kwezomculo usasinikezele ke ingoma yakhe emnandi ngaphambi kokuthi siye ekhefini kodwa ke futhi mbukela akahamba usasekhona ngakho ke awufuni ke ukuthi ke uphuthelwe. Ukuba ubunokuthanda buza ingcinga zangawe baby kucacile akundazi ndinomfanekiso engqondweni woncumo lwakho ndiyavuma ndinguthandi Disoloko ndibongoza darling ngawe akukhusele handifuna ukuva kwanto xa ndinawe ndiphelele ike abantu besiziva ndomelele balinde umonakalo thina sekhaya ike abantu besijongile nje balinde umonakalo sixabane abantu besijongile nje balinde umonakalo thina sekhaya ike abantu besijongile nje balinde umonakalo thina sixabane sumane usothuswa zizinto ezingazukusisa ndawo ndithembe my baby ndizinzile andiyindawo kubekho laa ndlela undijonga ngayo xa sihleli sobabini ndifele ndisweleke handifuna ukuva kwanto xa ndihleli nawe ndiphelele ndiziva ndomelele ndiziva ndomelele ike abantu besijongile balinde umonakalo abantu basijongile